кемгавтовоце чись, и минь тынк марто пурнавинек а стяко, секс мекс неть читнестэ тешксты эсь ветиензэ вал курось, цяпатано тензэ весе вейсэ ялгат. Мельспаро, мекс минь тынк марто пурнынек истямо шкасто ды мезе, нама, ушодсынек, Алина? Снартсынек, Сантяй, ков пачкодтяно аздан. Эряви васняяк ёвтамс неть вете иетнень перть Валдонть кармасть содамо пек ламо ломанть. Ды васняяк тенень лездасть вастовоматне, конатнень минь ютневтинек ламо тынкэйстэ, ульнесть, содыть, мезе минь теинек неть иетнень перть ды путыть тенень питне. Неть вастовоматнесэ свал минек ютксо ульнесь минек телевидениясь ды радиось. Самай сынст вельде минек изнявкстнэде, минек тевтнеде кармасть содамо натой томбале эриця эрзятнеяк. Тень коряс минь ёвтатано весе валонть пельде сыненст покш сюкпря. Течияк кой-конат сынст эйстэ минек ютксо ды Сияжарось натой тейсь миненек истямо казне, видеосюжет. Ялгат, вансынек сонзэ мельспаросо. Ушодксокс валкуронтень минь ловтано чокшнень, кона ютавтокшнызе Анна Ивановна Луценко Сюлкамо арт-салонсо, косо сон тердекшнесь, косо тердекшнесь студент ды од сёрмадыцят. Ды се шкастонть саезь минек истямо чачсь меленек пурнакшномс седе товгак. Ламо минь тетявить карминек топавтомо, ансяк ломань юткс милисинек аламодо седе мейле, кавто иень ютазь, кавто тёжат кеветее иестэ, зярдо ютавтынек валонть валкуронть презентациянзо. Кода-бути сеске превзэнек сась те валось, вал. Мекс? Монь койсэ те чарькоди шождасто, минь важодтяно вал марто, валось минек эрямосо саи пек покш тарка, минь ловтано сонзэ алкуксонь виекс, кона машты кепедемеяк, правтомояк, кона максы ломантненень вий эрямс, важодемс, бажамс мезес-бути парос. Минь бажатано валонть вельде невтемс те эрямонть эрьва кодамо ёндо, панжомс паряк ломантнень туртов мезеяк од. Ды кемтяно минек курось куш аламодо паролгавты минек эрямонть. Ояксчинь курокс лемдить седейшкава вейсэндявксосо совицятне валонть, эрьва вастовомась содамочинь кастомань кепетемань лисьмапря, вейке-вейкенень лезксэнь максома шкинемасо виде ки сарамо. Ламо иеде теде икеле Эрзянь правда кулялопань редакциясо пурназель литературань вейсэндявкс, конань важодеманзо макссь неявикс тётакс. Неень шкане раськенек литературань сы шканть ванстомга анокставишка важодемась ветяви эрзянь кельсэ лисиця литературно-художественной вейкине журналонть юрсо. Сятко свал мелявтсь од сёрмадыцянь кастыцядо. А зярдо чачсь сятконть юрсо валкурось, те лезксэсь седеяк маряви. Минек лопатнесэ, малав эрьва номерсэ лиснить материалт од сёрмадыцятнень Од вайгель рубриканть ало. Ну, одтнэ сёрмадыть и проза, поэзия, улить виев сёрмадыцят, улить ансяк ушодыцят. Но монень вечкеви се, што сёрмадыцятнень пурнавкшныть ве курос. Ну, тосо ванкшныть эсест сёрмадовкскест, путыть питне сёрмадовкстнэнень и вейсэнь лия кевкстемат. Зярс куросо ветятнеде аволь пек ламо, теке марто ушодыця ды ёроков сёрмадейтне нурька шкань перть гайтевстэ яволявтсть эсь прядост. Ютавтозельть ламо седейшкавань кортамот, пеедькшнемань ракамонь, тундонь поэзиянтень алтазь вастовомат, эрзянь содавикс ломантнень саемга Александр Арапов, Олюш валморонь сёрмадыцятнень, морыцятнень шкинемань чокшнеть. Эрьва покшчинтень валонь сёрмадейтне кундыть тевень содазь, оймень, виень путозь. Эрьваксть бажить малавгавтомс ломантнень литературантень, тиринь кельсэ ловномантень. Чарькодеви, прявт путовкссо прозасо ды поэзиясо шкинемань сяткинетнень редямось, кастомась ды ванстомась. Пек сеедьстэ эрси истя, од ломантне, конат невтсызь уш школасо тонавтнемстэ эсест ёрокчист, ошов сазь, кадсть те тевенть. Ды неть эйкакштнень ютксо улить истят ёроков ломанть, ёроков сёрмадыцят, конатнень миненек аволь эряви ёмавтомс, менстямс, ды кода-бути те валкуронть вельдеяк минь бажатано кирдемс. Сынст эсенек ютксо, минек журналтнэнь седе маласо. Ды бажатано сынь содаст, сынь аволь ськамост, сынь эрявикст, сынь минек туртов пек питнейть. Сёрмадома начальной классто, косо классто, монь лездасть тонавтыця, васенце тонавтыця Кучный эсь сёрмадовксон Чилисема Сятко журналс ды мейле монь тердимизь курос, чтобы мон невтевлинь сёрмадовкстнэнь, кевкстнинь, кода седе парсте сёрмадомс. Монь тесэ лездыть истя жо муемс эсь эсь кинть. Минек тесэ пурнавкстнэ свал лембеть. Велойментень кода-бути седе кеняркс канды тол, потмосонть кирвазеви, максы теть вий кодамо-те, кода сёрмадомасонть истя и эрявкодамо тевсэ. Кемекстазь коекс теевсь содавикс сёрмадейтнень марто вастовоматне, превс путоматне, тиринь кельсэ сёрмадейтнень пельде седеяк пек лезэвть. А музялдомс, сёрмадомс и вейке марто вейке-вейке марто вастневемс. Те пек покш лезэ максы. Аволь ансяк кода мерить эсеть потсо пиемс-паломс, а лия марто вастневемс и вейкетстямс, ага, сон вана истя кода, а мон вана кода и ловномс. Эрзякс пек ламо эряви ловномс. Келесь. Бути келенть а содасы, тон мезеяк а сёрмадат. Келесь содамо, сюпав улезэ. Валташтавксось покш улезэ. Покш изнявксокс валонь туртов кармась улеме 265 иестэ тешкс пусонть нолдамось. Сонзэ эйс совасть эрзянь од поэтнэнь ды прозаиктнень сёрмадовксост. Покш лезкс те тевсэнть тейсь Евгений Ведяйкинэнь прявтсо Эрзянь вайгель вейсэндявксось. Куросо ветямень валост коряс, бути муевить лездыцят од ломантне, тагояк анок кенярдовтомс ловныцятнень. Шкинемасо касоманть лангсо сынь важодить свалшкане. Паро мекс минек ули контактсо вал куронок, те курось пекстазь, тозо минь путнетяно эсенек сёрмадовксонок. Вастневемс а лисни пек сеедьстэ, кие важоди, кие тонавтни, тонавтнить весе лия-лия шкасто. Секскак панжозель те курось, минь тосо яволявтнетяно тема. Те теманть коряс эрьвась эйстэнек сёрмады кодамояк сёрмадовкс. Те сёрмадовксонть коряс ёвтасызь мелест валкурос весе совицятне. Мезесь тосо паро, мезесь берянь, кодат улить ильведевкст, те истя жо максы покш лезэ сёрмадыцятненень. Темань муемась эрси пек стака, зярдо та-кие тосо яволявты тема эсензэ мелензэ коряс, седе кода-бути весе вийтне сыргат теить. Ды мейле ванныть сёрмадовкстнэ максневить Сяткосо башка кувтасо. Эрямонок перть, валкуронть эрямонзо перть минек кармасть улеме ламо оянок-ялганок, ды вейкесь эйстэст те Сияжарось, минь сонзэ марто топавтано вейсэнь тев. Радиосо сёрмадтано эрзянь содавикс сёрмадыцятнень шкинемань меремс шкиневксэст ловнотано ды сынст путыть эфирс, ды тень вельде ломантне марить эрзянь сёрмадовкстнэ. Чарькодеви неень шкане аламо косто сынст вастыть сёрмадовкстнэ, ды седеяк пек зярдо сынст ловныть од ломантне, од сёрмадыцятне, секскак минек туртов те вейсэнь тевесь пек питней. Валовинь валонтень эсень валом марто, эрзянь валом марто. И паряк алкукскак мазылгавтсынек, келейгавтсынек эрзянь литературань леенть, сэрейгавтсынек валкуронтень васняяк эрямс, сакшност юткозонок од сёрмадыцят, и улест ловныцянок, улест вечкицянок, улест сеть, кинь туртов минь тейтяно поэзиясо и прозасо тевенек. Тевенек а лотки те шкастонть поладови седе товгак, те лезды минек весе литературантень кемекстамс эсь эскельксэнзэ, келейгавтомс сынст ды кандомс кеняркс весе ловныцятненень. Седе плохо эрямо. Кадык ёж седейсэст, эрьванть седейсэ палы сёрмадыцянь ёжомарямо, кадык кода мерить сёрмадомань мелест, касы кеветь. Валкуронь пурныцятне ёвтызь салава. чист маласо шкасто вейсэндявксонтень совить аволь ансяк сёрмадейть, теде башка ёроков артыцят, морыцят, седицят. Кемтяно, вейсэ сынь кенярдовтсамизь ламоксть од, мельстуиця, лия ёнов а молиця важодевкссэ. Эрямо вий марто гайгезэ валось.